3 июньда Асхыс аймаандағы Илиморлар аалы позының 200 чылын таныхтады. Аалҷыларны чалаң аттығ удурлааннар пу аалның тӧстегҷізі полған Илиморның кӧргенектері. Пайрамны хакас кибірінең от-инені азырап, часкалығ хоных, амыр чуртас сурынып асханнар. Пу син тус аразына мынаң сыххан кӧп кізі аймах чирлерҷе тарасхылап парыбысхан. Аның пурунғы тустағы чуртазынаң чонны таныстырған пу аалда тӧреен-ӧскен кізі Россияның саблығ ӱгретчізі Любовь Пахтаева. Пістің аалҷах, чахсы хоных. Анадаң, ну, піди ле чоохтап пирем, Тамачак Вера Зоб Улабак. А чахсы хоных тіп адирға. Ну, пу аалның чуртазы саңай наа ла килістіре, я, чахсы хоных аалға. Чахсы хоных ол же, ниме, прай чоохтапча. Аалны тоғылығ танығнаң алғыстирға кил парғаннар правительствоның, ӱгредіг министерствозының кізілері паза аймахтағы, орындағы ӱлгӱлер. Олар мынаң сыххан, аймах тоғыста істеніп, чир-суун сабландырчатхан кізілерні паза аал чуртазына улуғ хозым итчеткен улусты аарластығ пічіктернең таныхтааннар. Сағамғы туста аалда чииттер кӧп, аймах пайрам иирлер удаа иртірілчелер. Оларға аалның кураторы, ӱгредіг министерствозы музыка кінін алып аларға сертификат сыйлаан. Ынағ чуртапча чон, пістің прай пос кізілері чуртапча. Анаң-мынаң килген кізі чоғыл. Прай удур-тӧдір пілізіп чуртапчабыс. А паза ӱлӱкӱннерде матап удур-тӧдір хығыртыс чӧр. Мының алнындағы обычайлардаң иди чуртағлапчабыс. Сағамғы туста Илиморлар аалы республиканың кічіг ааллар программазынҷа чахсы тиліп парча. Мындағы чон мал ӧскіріп, парыс идерге кӱстенче. Палаларны ӱгретчелер. Ну, садығға чӧрчелер мынаң матап. Садығға матап чӧрчелер. Чайғызын ниме, ӱрен ме, творог, сыр ниме садығға чӧрчебіс. И ниме, ит садине чӧрчелер, абаза, абакан. Кӱстенчелер матап. Піди пасха ааллардаң кӧрзе, пістің мында матап садығ кирегін айғасчалар. Аал пайрамына аймах спорт марығлары иртірілгеннер. Ол санда футбол, арғамҷы тастиры паза хакас кӱрезі. Кӱснең сыназарға пеер Асхыс аймаандағы аймах ааллардаң 23 спортсмен чыылысхан. Мин харбыстым Чертыков Камзардаң хада. Ол килген Пазынаң, Паза, ниме анда. Ну, танысчам аны, хада тренироваться полғабыс. Ам мында учурастыбыс ковёрда. Илиморлар аалының 200 чылы пір тыныстығ ла чіли ирт парған. Пеер килген кізілер хаҷанох кӧрбеен таныстарына, туған-чағыннарына тоғазып, чоох алызып алғаннар.